Moien. Mäin éischte Videochat um 9 Auer. Ass een do? Klappt den Toun? An wou muss ech dann hei erëm klicke fir dat ze gesinn? Do. Moien. Klappt den Toun? Hallo? Keen eppes seet? Ja, et schéint ze klappen. Uff. Sarah schreift, den Toun ass gutt. Lach Sol ass och do. Mohamad, Aisha. Mohamad, du waars elo grad och bei mär am Zoom, he? Prost. Jo, ass e bësse vill. Drëtte Cours haut. An déi éischte Kéier um 9 Auer. An e kleng Problem mam Bild. D'Catherine ass och do. Dat freet mech. Mola ass do, salut. Jo, et ass net gär geschitt, he. Also ech hätt och léiwer nach um 8 Auer weidergemaach, mee geet elo net anescht. Melraf, salut. Salut Alexandre. Bon, gëschter ware mer jo a, wou ware mer gëschter? Zu London am Wembley Stadium. An haut, wou si mer haut? Wann der d'Foto kuckt, wou ass dat? Weess een dat? Wéi heescht déi Plaz? Wéi heescht dat Land? Nee. Wéi heescht déi Plaz op der Foto? Sou reesen ech dann duerch d'Welt mat mengem Videochat an iwwerall däerfen d'Leit dann kucke kommen a lauschteren a léieren hoffentlech. Ech maache Reklamm fir d'Lëtzebuergescht op der ganzer Welt. Ganz schwéier, schreift d'Melraf. Haha. Salut Danilson. Danilson, du waars net am Zoom. Ass ass dat och keng gutt Auerzäit fir dech? Hallwer 8, hallwer 9. Du kanns och méi spéit kommen, dat ass net schlëmm, he? Mee merci awer, datt s de do bass. Jo, den Alexandre schreift, dat ass an Ägypten. Jo. Wësst och, wéi déi Monumenter do heeschen. Ech maache mol de Logo aus. Wou geet dat scho méi? Do. Sou, ass wonnerschéin. An ech krut eng extra Autorisatioun vun iergendenger Regierung, fir däerfen haut vun dëser Plaz aus de Videochat ze organiséieren, ze halen. Danielson schreift um 21 Auer, dat ass perfekt fir mech. Ma dat freet mech. Mee du kanns awer och ëmmer gären an de Zoom kommen, he? Ech hoffen, du hues de Mail haut krut. Jo, also hei am Hannergrond, dat ass eng Pyramid an hei virdrun, wéi heescht dat Monument? Sphinx. Bon, et ass gutt waarm do. Da fänke mer un. Ech man mäi Logo erëm dohinner. Ween hätt dat geduet, datt ech eng Kéier hei an Ägypten virun enger Pyramid, virun engem Sphinx däerf mäi Videochat halen. Mee voilà. Always believe, wéi den Ultimate Warrior géing soen. Et däerf een d'Hoffnung ni opginn. D'Catherine schreift, Gizeh-Pyramid an de Sphinx. Waars du schonn eng Kéier do, Catherine? Et däerf een d'Hoffnung ni opginn. An ech sinn elo mat mengem Videochat op Welttournée. Pardon, gëschter also an England an dann haut an Ägypten. Fir muer weess ech nach net, muss ech nach preparéieren. Ech hunn e puer Propositiounen, ech weess nach net wat fir e Kontinent. Mol kucken. D'Eugenia ass do. Moien Eugenia, merci fir de Besuch. Maja, dann proposéieren ech, datt ech mam Programm ufänken. Der sidd jo elo net komm, fir mat mär hei iwwer Pyramiden ze schnëssen. Kënne mer zwar och eng Kéier maachen. Moie Gisèle. Et sinn awer elo 16 Leit do. Vläicht waren der jo och um 8 Auer kucke komm an déi soten, oh okay Jérôme, allez hëpp, 't ass eriwwer, ciao. Jo, also vu lo un ëmmer um 9 Auer, 21 Auer. Dann de Programm fir haut, weisen ech iech deen. Funktionéiert dat? Jo. Dat ass Kapitel 7 aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A2 vum Institut National des Langues, INL. Malak H. schreift, Et heescht Abo al-Hol op Arabesch. Shukran jazila. Asef Abibti. Mafi mushkila. Jo, an dat also d'Lektioun 7. An déi Cours hei ass fir meng zwou Klasse beim INL, déi ech och virdrun am Zoom gesinn hunn, a fir déi, wéi den Danielson, déi net kënnen deelhuelen um Zoom, dann och nach elo eng Kéier hei de Videochat. Et ass elo haut net ganz vill um Programm. Dir hutt also hei uewe steet dass d'Säit 112 an d'Säit 113. An, bon, ech maache mol d'Kamera ewech. Den Alexandre schreift, Gëtt et nach Tickete fir däi Videochat bei de Pyramiden? Ech mengen et ass alles ausverkaf. Alexandre, Du méchs jo awer net de Geck mat mir. De Videochat ass e weltwäite Phänomen ginn. Aus Kalifornien kucke Leit no. Vun Esch kucke Leit no. Et ass international. A fir menger Fanbase ze hëllefen a fir Lëtzebuergesch an der Welt ze verbreeden, ginn ech op Tournée. An jo, Ticketen, nee, ech, dat ass gratis. Dat ass e gratis Evenement. Dat ass meng Abschiedstournée. Ech weess net, ech sti jo, ech hu jo geschwënn och d'Pensioun an voilà, zum Schluss vu menger Karriär ginn ech dann nach eng Kéier iwwerall Moie soen an iwwerall de Leit e bësselchen. Eis Sprooch an eis Kultur weisen. Lëtzebuerg. Voilà. Alexandre schreift, Wéi Corona, all Dag méi a méi. Wëlls de soen, datt ech e Virus sinn? Datt mäi Videochat e Virus ass? Interessant Konzept. Maja, also komme mer zeréck bei eis Lektioun. Liest a lauschtert d'Texter an den Denkblosen, Wat ass richteg? Kräizt un an da musst der d'Audiosdateien 148 an 151 lauschteren. Lo wësst der net, wat eng Denkblos ass. Eng Blos, dat ass dat hei, une bulle. An denken, c'est réfléchir. Ech weess elo net, wéi een dat am Franséischen, Engleschen nennt, mee dat hutt der virun allem och an de Mickey-Mausen, an de Comics, an de BDen. Dat heescht, si denken dat, c'est ce qu'ils pensent, ce n'est pas ce qu'ils disent. Si denken dat, si soen dat awer net. An dann hutt der hei 4 Leit, déi denken eppes, an da musst der hei ënnendrënner ukräizen, wat bei de jeeweilege Patient passt. De Patient eent ass gedëlleg, hat kee Rendez-vous, fënnt, datt et laang dauert. De Patient zwee ass bleech am Gesiicht, geet all Joer bei den Dokter, huet héije Bluttdrock. An de Patient 3 huet eng Erkältung, fäert d'Bazillen, huet näischt wéi. An de Patient 4 huet Angscht, huet eng schlëmm Krankheet, muss nach Analyse maachen. Bon, ech probéieren dann Äerch déi 4 Audiodateie virzespillen. Ech hoffen et klappt. Dat ass jo ëmmer mäi grousse Problem hei am Live Video Chat mat dem Toun. Salut Aspargo, den Alexandre seet jo. Ok. Jo, also ech maachen da lo hei aus an dann kënnt d'Audiosdatei an dat ass den 148, dat ass dann do an da maachen ech hei Liest a lauschtert d'Texter an den Denkblosen. Wat ass richteg? Kräizt un. Wat dat hei erëm sou laang dauert! An dobäi hat ech dach e Rendez-vous. Ech däerf net vergiessen dem Dokter ze soen, datt ech déi Pëllen net méi verdroen. Ech huelen eng an 10 Minutte méi spéit ass et mir dronken. Hie muss mir en anert Medikament verschreiwen. Hoffentlech muss ech net mam Häerz operéiert ginn. Mäin Noper hei gesäit awer zimmlech krank aus, sou bleech an dënn. Ech froe mech wat hien huet. Wat sinn ech frou, dat ech nëmme fir eng Routinekontroll hei sinn. Den Dokter muss mer de Bluttdrock, verschreift mer eng Bluttanalys an da sinn ech erëm roueg fir ee Joer. Wat ass dat eppes hei? Hei houschten a schnäizen se jo all. Hoffentlech ginn ech net krank. All déi Mikroben, Viren a Bazillen. Wann een näischt huet, da kritt een hei bestëmmt eppes. Mee mäi Réck deet esou wéi, ech muss elo hei bleiwen. Firwat huet den Dokter gesot, ech soll direkt an d'Praxis kommen? Ass eppes mat mengen Analysen net an der Rei? Ech maache mer wierklech Gedanken. Hoffentlech ass et näischt Schlëmmes. Tiptop, ech hoffen et huet mam Toun geklappt. D'Muanessa ass do, moie Muanessa. Muanessa, merci datts de kucke kënns. Kanns och ëmmer gäre beim Zoom matmaache wanns de Zäit hues. Ech hunn dat selwecht och elo am Zoom gemaach. Voilà, also dat waren déi 4 Textblosen. Wann der e Wuert hutt, wat der net verstitt, da kënnt der mech jo am Chat froen. Bon, hee beschwéiert sech, dat dauert laang, ça dure longtemps, takes a long time. Hie verdréit d'Pëllen net, il ne supporte pas les les pilules. En hëlt eng Pëll an dann ass et him dronken, il a le vertige, dizzy, he gets. Dizzy, jo. Hie muss mer en anert Medikament verschreiwen, prescrire un autre médicament, another treatment. An hei, hoffentlech muss ech net mam Häerz operéiert ginn, dat ass e Passiv, muss operéiert ginn, j'espère ne pas devoir être opéré avec le cœur, I hope they will not do heart surgery. Et ass mir dronken, Alexandre, Richteg, j'ai le vertige, I feel dizzy. An dann den zwee. Mäin Noper gesäit awer zimmelech krank aus, he looks rather sick, il a plutôt l'air malade, esou bleech, pâle, pale, an dënn. Ech froe mech wat hien huet. Wat sinn ech frou, datt ech nëmme fir eng Routinekontroll hei sinn. Den Dokter moosst mer de Bluttdrock, pression sanguine, blood pressure, hie verschreift mer eng Bluttanalys an da sinn ech erëm roueg fir ee Joer, tranquille pour une année, so then I am ready for another year. Dann Numero 3, wat ass dat hei eppes oder wat ass dat eppes hei? Quel merdier ici. This is quite a shithole. Wat ass dat eppes hei? So, dat ass pejorativ, hein? Hei houschten a schnäize se jo all. Houschten, dat ass houschten. A schnäizen, dat ass do mam Nueschnappech. Hoffentlech ginn ech net krank. All déi Mikrobe, Viren a Bazillen. Wann een näischt huet, da kritt een hei bestëmmt eppes. So, if you are healthy, you, you, you catch something here. Si vous êtes en bonne santé, eh ben, ici vous attrapez quelque chose. Mee mäi Réck deet esou wéi. Mä my back hurts, mon dos fait tellement mal. Ech muss elo hei bleiwen. I have to stay here, je dois rester ici. An d'Madame Nummer 4, Firwat huet den Dokter gesot, ech soll direkt an d'Praxis kommen? Ass eppes mat mengen Analysen net an der Rei? Is there something wrong with the results? Est-ce qu'il y a un problème avec mes analyses? Ech maache mer wierklech Gedanken. She's worrying. Elle se fait des soucis. Hoffentlech ass et näischt Schlëmmes. J'espère que c'est rien de grave. I hope it's nothing bad. Jo, wat frot der mech dann? Ech huelen eng, ech huelen un. Ech huelen eng Pëll, ça c'est ech huelen eng Pëll, je, je prends une pilule. Ech huelen un, ça c'est je suppose, I suppose. Dat ass net dat selwecht. Maja, an da musst der opgrond vun deenen doten Informatiounen dann hei dat ausfëllen an ech weisen iech direkt d'Léisung. An zwar ass dat dann esou, de Patient fënnt, datt et laang dauert, de Patient 2 geet all Joer bei den Dokter, de Patient 3 fäert d'Bazillen an de Patient 4 huet Angscht, he's scared. Dat ass alles. Huet een eng Fro? Do you have a question? Vous avez une question? Nee? Dann hu mer nach hei eng Këscht mat Vokabelen an Ausdréck. Et ass mir net gutt. Et ass mir waarm. Et ass mir kal. Et ass mir schlecht. Et ass mir dronken. Et ass mir net gutt. Je me sens pas bien. I don't feel good. Et ass mir waarm. J'ai chaud. It's getting hot in here. Et ass mir kal. J'ai froid. I feel cold. I'm feeling cold. Et ass mir schlecht. Je dois vomir. I, I, I have to puke. I, I think I have to throw up. Et ass mir dronken. Dizzy. Vertige. An hei huet der e klengen Dialog. Ass et Iech kal? Est-ce que vous avez froid? Do you feel cold? Nee, et ass mir, à moi, et ass mir waarm. Wéini ass et Iech schlecht? Et ass mir ëmmer moies schlecht. Firwat ass et dir dronken? Et ass mir dronken, well ech d'Medikament net verdroen. Je ne supporte pas le médicament. Alexandre freet an der indirekter Ried, et ass et net ewéi am Däitschen, d'Hëllefsverb ëmmer um Enn? Gëff mer e Beispill. Dat ass interessant, well ech doriwwer och nach haut eppes wollt soen. Mat den Niewesätz awer. Den Dokter seet, ech soll e Medikament huelen. Op Däitsch wier et, Den Dokter seet, jo, stëmmt, Der Arzt sagt, ich, Der Arzt sagt, ich soll ein Medikament nehmen. An den Dokter seet, ech soll e Medikament huelen. Den Dokter seet, ech soll e Medikament huelen. Ah, ech maachen en Atelier doriwwer. Et ass mir dronken op eng op engem Rollercoaster Ride. Dat ass op enger Achterbahn, jo, dronken. Oder et gëtt mir dronken. Dann ass et nach net. Et gëtt. Et kënnt eréischt. Jo, Alexandre, ech hat doriwwer eng Kéier en Artikel verëffentlecht iwwer déi syntaktesch Schemata an déi Lëtzebuerger Syntax ass méi flexibel. Ech weess net, ob ech dat maache soll oder ech weess net, ob ech dat soll maachen. Mä doriwwer kënne mer jo dann eng Kéier e klengen Atelier halen. Jo, et gëtt keen datt. Der Arzt sagt, dass ich die Medikamente nehmen soll. An do kënnt Der net soen, Der Arzt sagt, dass ich die Medikamente soll nehmen. Jo, mir si méi, mir sinn definitiv do méi flexibel. Richteg TA, merci. Ech, ech schécken Iech, ech fannen deen Artikel erëm an da weisen ech Iech dat. Well dat ass e Problem fir de Grammar Checker. Mee dat ass natierlech net méi Niveau A2, géing ech emol soen. Awer d'Fro ass natierlech berechtegt. Well wann een e lëtzebuergesche Grammar Checker ausschafft, da kann een also net einfach d'Grammaires-Reegele vum Däitschen huelen. An ech hunn deemools als Beispill genee dat dote geholl, mat den Niewesätz, net elo mat der indirekter Ried. An jo, wat wollt ech soen? Et funktionéiert net grad esou wéi am Däitschen, am Standarddäitschen. Dat ass jo och, well mir kee sou en Normierungsprozess matgemaach hunn an eis Sprooch jo och keng sou eng laang literaresch Traditioun huet. Dat heescht, a verschiddenen Domäne sinn eben e puer Méiglechkeeten, e puer Variatioune méiglech, wann ech dat elo sou hei däerf soen. Mir komme mer zeréck bei eise klengen Text hei. Also dat ass wichteg. Wéi geet et dir? Mir ass et net gutt. Et ass mir net gutt. Kann een och einfach soen, pardon, ass dir kal oder ass et dir kal? Jo, mir ass kal oder jo, et ass mir kal. Jo, Alexandre, gutt Idee fir de, fir den Atelier. Perfekt. Dann du, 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 du. Säite 113. Hei hutt der déi 4 Persoune schwätze mam Dokter, kuckt d'Sätz an der Këscht, lauschtert d'Dialoger e puer Mol an ergänzt d'Texter. An do hutt der e puer Ausdréck, Wierder, an déi musst der dann an déi verschidden Dialoger setzen. Ech maache mech emol erëm ewech, da gesitt der mech besser. Houschten a Schnäizen, ech moossen nach de Bluttdrock, ech lauschteren nach eng Kéier, esou séier braucht Dir keng Operatioun, Resultater net an der Rei, Zäit fir eng Bluttanalys, verdroe si guer net gutt, wou deet et Iech da wéi? An dann hu mer hei déi 4 Dialoger an da musst Der eeben hei ausfëllen, wat feelt. Okay. A wat ech Iech elo proposéieren, ech ginn Iech déi Texter hei ze lauschteren. An dann kuckt der, dass der dat alles schéin hei iergendswéi ausfëllt an dono kucke mer d'Léisung. Ok? Jo, Alexandre, net esou stur wéi am Däitschen. Ah, stur, dat ass en anert Wuert. Net esou norméiert. Bei eis ass nach e bësse méi Fräiheet, mengen ech emol. Dat huet Virdeeler, awer och Nodeeler. Also vill Variatiounen, dat heescht, datt d'Sprooch als Friemsprooch dann och net esou accessibel ass. Bon, ass e éiwegt Thema. Also dann schalten ech mäi Mikro aus an da lauschtere mer. Also hei. Déi 4 Persoune schwätze mam Dokter. Kuckt d'Sätz an der Këscht. Lauschtert d'Dialoger e puer Mol an ergänzt d'Texter. Eent. Bonjour Här Meyer, wéi geet et Iech? Oh, alt esou. Wéi ass et mat den neie Pëllen? Ma ech verdroe se guer net gutt. Et ass mir ëmmer sou dronken. Ah sou, da verschreiwen se iech anerer? Jo, ech hoffen, datt ech déi besser verdroen. Ech fäerten ëmmer, datt ech muss operéiert ginn. Keng Angscht, esou séier braucht Dir keng Operatioun. Zwee. Bonjour Madame Milinski, an, ass alles an der Rei bei Iech? Merci, alles tiptop. Dir kommt fir eng Routinekontroll? Jo, 't ass erëm Zäit fir eng Bluttanalys. Hat Dir dat lescht Joer keng Problemer? Nee, guer näischt, ech hu just e puer Kilo zougeholl. Da kommt, leet Iech heihinner, ech moossen nach de Bluttdrock an da klammt Dir op d'Wo. 3. Bonjour Här Lommel, wéi geet et Iech? Bis elo hunn ech just de Réck wéi. Bis elo? Jo, am Wartesall houschten a schnäizen esou vill Leit, ech fäerten ëmmer, datt si mech ustiechen. Dir braucht net ze fäerten, esou séier geet dat net. Da sot mer emol, wou deet et Iech da wéi? Ma hei ënnen, wann ech mech bécken. 4. Bonjour Madame Sabus, wéi geet et Iech? Ech sinn esou nervös. Si meng Resultater net an der Rei? Maacht Iech keng Suergen, ech géing just gär e puer Saachen checken. Muss ech nach eng Bluttanalys maachen? Am Moment net. Ech lauschteren nach eng Kéier Äert Häerz an Är Longen of. Vläicht musse mir eng Echographie maachen. Ech fille mech déi lescht Zäit och ëmmer sou midd. Liest a lauschtert. Super! Ech hoffen et huet mam Toun geklappt an da weisen ech Iech direkt d'Léisung. Voilà, hei beim Dokter. A mir hunn erëm e Superstar hei am Chat, an zwar de Stefan ass do. Moien, ech wollt mech op de leschte Stëppel connectéieren a wat eng Iwwerraschung, Dir hutt eréischt um 21 Auer ugefaangen. Merci Sarah. Jo Stefan, ech muss de Videochat lo um 21 Auer maachen, well den INL an d'WDL, si wëllen datt ech méi Zoom-Klassen halen, faire plus de cours avec Zoom pour les élèves inscrits à l'INL et à la WDL an dofir kann ech de Videochat eréischt um 9 Auer maachen, deen eng Widderhuelung ass vun deem wat ech am Zoom gemaach hunn. A bei dësem Exercice huet een also do missen déi Lücken ausfëllen, il fallait remplir les trous, you had to fill out what was missing. Also, ma ech verdroe se guer net gutt, je ne les supporte pas du tout, I don't, wéi seet een dat, verdroen, I don't stand them, I, I cannot take them, I don't feel well at all with them. Ech verschreiwen iech anerer, je vous prescris d'autres. Ech hoffen, dass ech déi besser verdroen, que je les supporte mieux. Esou séier braucht Dir keng Operatioun, pas si vite, vous avez pas besoin d'une opération si vite, you don't need an surgery so fast. Ech fäerten ëmmer, j'ai toujours peur. An dann hei, Zäit fir eng Bluttanalys. Ech moossen nach de Bluttdrock. Alt esou, comme ci comme ça. Geet dat och op Lëtzebuergesch? Jo, ech fille mech alt esou. Wéi geet et? Comme ci comme ça, alt esou. Stéphane schreift, Alles gutt mat dengem Cours? Merci. Bon, an dann, et sinn awer 25 Leit déi kucken, ma gesäis de. Ech hu just e puer Kilo zougeholl, dat ass d'Verb zouhuelen. Zouhuelen, ça c'est prendre du poids. Leet Iech heihinner, allongez-vous là, je mesure encore la pression sanguine, ech moossen nach de Bluttdrock. Wat ass dat hei fir e Geklicks? Sou. An da klammt Dir op d'Wo, vous, vous montez sur la balance, you, elo weess ech dat och net am Englesche wéi een dat seet, op d'Wo klammen, the balance, so you can check your weight, wéi schwéier dass Der sidd. Am Wartesall, salle d'attente, houschten a schnäizen, et schnäizen c'est avec le nez, with the nose. Wou deet et Iech da wéi? Where does it hurt you? Où est-ce que ça vous fait mal? Si meng Resultater net an der Rei? Aren't they ok, the results? Ech lauschteren nach eng Kéier, I hear, I listen to it one more time. An hei ass lauschteren of, dat ass en trennbart Verb. A lauschteren of, dat heescht ausculter, donc analyser de façon plus exacte, so I, I check out more carefully, oflauschteren. Sarah schreift, Gär geschitt Stefan, tiptop. Bon, ech fille mech déi lescht Zäit och esou midd, fatigué, tired. Huet ee vun Äech eng Fro? Nee? Also dann hu mer deen Text dann och gemaach. Spillt den Dialog zu zwee. Bon, dat kënne mer jo hei elo am Videochat leider net maachen. A fir déi nächste Kéier, also fir en Donneschden, maacht der dann d'Säit, kënnt der d'Säit 114 an 115 preparéieren. Ech schreiwen et schéi propper. Preparéiert, wann ech gleeft, d'Säit 114 an 115. Examiner, merci. Keijan Leng, first time in your class, merci. Moie Keijan Leng, always welcome. I can't handle it, jo. Bah, fir Medikamenter seet een zwar net elo I can't handle, handle it. Fir Medikamenter, I, I, I got allergic or I get, they make me sick. Je ne les supporte pas. Jo, also dat ass dann d'Säit 114 an 115 fir en Donneschden. Donneschden de 14. Mee. Oh mei, d'Zäit flitt. Jo, an der Urgence. An da musst der hei den Text mat der Foto kombinéieren. A wat fir Leit hu misse mat der Ambulanz an d'Klinik? An hei musst der och ausfëllen, wéi verstaucht, gebrach, entzünd, verbrannt. Kënnt der jo am LOD preparéieren, d'Übung am Zousazmaterial. An da lauschtere mer nach den Éi, Ei an Äi. Voilà. Da wollt ech Iech nach eppes aneschters weisen. Ba, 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 ba. Sou, sinn ech erëm an Ägypten. An zwar, jo, deen doten Exercice. Moie Robby, alles an der Rei? An der Lektioun 7 léiere mer och d'Niewesätz mat well. Dat ass super wichteg an dat kënnt eréischt an der Lektioun 7. An do hutt der och just dësen Exercice hei. Also ech huelen eng Pëll, well ech de Kappwéi hunn. Ech brauch eng Plooschter, well ech mech an de Fanger geschnidden hunn. An Dat wollt ech elo nach mat iech e bëssen trainéieren, Niewesätz mat well, les subordonnées avec well. An zwar hunn ech do en Online-Exercice preparéiert, just fir Iech, deen ech natierlech elo a mengem Gewulls hei net erëmfannen. Super, da gi mer deen zesumme sichen. Ass dat keng schéi Foto hei an Ägypten virun der Pyramid a virum Sphinx? Formidabel. Ech sinn op Welttournée. Ech muss kucken, wou. Moi ass nach net sécher. Moi ass et erëm vun enger aner Location. Mir soe Location, dat mécht méi cool. Entzünd. Maja, dat kënne mer jo dann an engems och direkt kucken. Entzünd, ech ginn iech da mol hei, esou sinn ech erëm hei am LOD, sicht op Lëtzebuergesch an da schreiwen ech entzünd, ass wahrscheinlech Inflammation, entzünd, do ass et e Verb, sich entzünden am Franséischen, s'infecter am Engleschen, to become inflamed, to become infected. 't ass entzünt, it is infected. A wat war dat anert? Ech ver, ah, verdroen, jo. Da kucke mer eis dat och un, wéi si dat schéin iwwersat hu. Verdroen, to stomach, to bear, to stand, to get on, jo, but I cannot stand, I cannot stomach this Drugs oder wéi och ëmmer, an am Franséischen ass et supporter, tolérer. Voilà. Malak, Ha, waars de eemol do? Ma jo, ech si jo elo do. Hei, hei sinn ech. Live aus Ägypten. Enarani, Enarabi. Lataklak. Fantastesch. Bon, also zeréck dann ah, bei mäin, bei meng Exercicer. Also déi Internetsäit heescht exercice.lu an do hunn ech Äech hei eng Rei Exercicer preparéiert an zwar hei ass fir den A22, well mer jo elo am A22 sinn an do hunn ech ee gemaach haut mat Niewesätz mat well, hein, subordonné avec well, because, yeah. To bear, to bear is better. Merci Malakar. Sou, Lachsol, gär geschitt. Da kucke mer eis dat un. Dir kënnt déi Exercicer à tout moment maachen, Dir kënnt se ëmmer maachen. Ech gesinn och net, ween se mécht. Wann Der e Feeler maacht, ass net schlëmm, de Computer verbessert dat automatesch. Automatic for the people. Also, fëllt den Niewesaz wann ech glift richteg aus. An ech hunn Iech hei e Beispill ginn, maan ech e bësse méi grouss. Hien drénkt Waasser, hien ass duuschtereg, da gëtt dat, Hien drénkt Waasser, Komma, well hien duuschtereg ass. An Dir gesitt, d'Verb ass hei um Schluss. An dat ass genee, wat den Alexandre gefrot huet. Och hei ass d'Positioun vum Verb flexibel. Der kënnt och soen, hien drénkt Waasser, well hien ass duuschtereg. Mee dat mécht d'Leit duerchernaner. It confuses people, ça rend, ça prête à confusion et pour faciliter les choses, to make things easy, just put it at the end. Mettez le verbe à la fin. Ok, c'est plus facile pour tout le monde. Also, Numero eent. Hien ass en A, hien ësst, hien ësst en Apel, Punkt. Hien ass hongereg, hein, he's hungry, il a faim. An da gëtt dat dann, hien ësst en Apel, Komma, An da fëllen ech hei den Text aus. Schreift mer dat, wann ech glift, dohinner, wat ech beim eent soll dohinner setzen. An den Nummer zwee ass, Hie bleift doheem, hien ass krank, hie bleift doheem, Komma, an. Oppassen, de Punkt ass schonn do, Dir braucht kee Punkt méi ze schreiwen. Jo, Larsol schreift, well hien hongereg ass. An dann den Numero zwee. Firwat gesäit een do net méi? Jo, esou gesäit ee méi. Richteg. Nummer zwee, Hie bleift doheem, hien ass krank. Hie bleift doheem, well hie, do muss oppassen, den N dee verschwënnt wéinst dem K, well hie krank ass. Numero 3, Firwat laacht hatt ni? Hatt ass ëmmer traureg. Hatt laacht ni. Oh, meng Kamera, déi hënnert erëm. Oder waart, ech setze mech enzwousch anescht. Zuck. Ech setze mech elo mol heihinner an den Eck. Du muss wierklech un alles denke bei engem Live-Chat. Sou einfach geet dat. Lo sinn ech hei. Wat schreift der mer da Schéins? Well, Sarah, vergiess de well net, hä? Ja, well hatt ëmmer traureg ass, jo. Well, jo. Jo, da geet jo, super. Well hatt ëmmer traureg ass. Well hien, den N fält ewech, liddereg ass. Firwat keeft hatt mir keng Spillsaachen? Hatt huet keng Suen. Hatt keeft mir keng Spillsaachen, well hatt keng Suen huet. An hei ass an der Vergaangenheet, firwat Pardon, war hatt gëschter net am Cours? Hatt hat, dat ass den Imparfait vum Verb hunn, hatt hat keng Zäit, also hatt war gëscht, a lo frot der direkt, Ah, firwat steet dann do gëscht an hei gëschter? Majo, ganz einfach, well déi zwee ginn. Hatt war gëscht net am Cours, well hatt keng, hoppla, keng Zäit hat. An de 7, Firwat hues du mir net ugeruff? Ech hat keng Loscht. Ech hunn dir net ugeruff, well ech keng Loscht hat. Kee Punkt, well dee steet jo schonn do. Merci Amadou, merci Malaka, voilà. Oh, lo war ech e bëssen ze séier, hein? Dir sidd nach, ah nee, da, do sinn der awer scho puer, déi hunn de 7, well ech keng Loscht hat, jo, richteg. Maja, dann checki checki, kucke mer, ob dat alles esou richteg ass, wat mer ausgefëllt hunn. An dofir drécke mer dann op dee bloe Knäppchen. Sidd der prett? Are you ready? Ech muss alleguerten, geet dat net, dass mer se alleguerte gesinn? Sou. Sou. 3, 2, 1, Lift off! Boah! Fantastesch! Fantastesch, brillant, also alles richteg, dat ass jo net auszehalen an de Banannejupp dee flippt aus mat sengem Zwillingsbrudder mam Banannejos, Party! Let's groove tonight! Alles richteg, formidabel! Ech sinn ze sexy fir den Exercice, ze sexy fir den Exercice. Allez, ech muss elo esou blosen. Geckeg, loco. Jo, also dir hutt alles richteg ausgefëllt, formidabel, dir sidd déi Bescht. Villmools Merci. Alexandre freet, Gëtt et e Synonym fir well? Well? Ech mengen net. Et gëtt kee Pardon fir den 8. Et gëtt keen 8. Ah sou, jo. Hunn ech keen 8? Wëllt der nach méi esou Beispiller? Jo, wéi fannt der deen Exercice? Fannt der deen Exercice gutt? Iwwregens, hei ass de Link, he? Der kënnt en och doheem eng Kéier selwer spillen. De bloe Knäppchen, richteg Stefan. Du brauchs just op de bloe Knäppchen. Aspargo freet, Jérôme, ech hunn eng Fro. Wann de Saz am Passé composé ass, an d'Hëllefsverb bleiwen, kënnt dat virun d'Verb oder nom Verb? Ech sinn net bliwwen. Ech hunn hien net gesinn, well ech net bliwwe sinn. Well ech net bliwwe sinn. Jo, tiptop, dat setzen ech och nach mol nach dohinner. Firwat hues du hien net op der Party gesinn? Ech sinn net bliwwen. Ech hunn hien net op der Party gesinn, well ech net bliwwe sinn. An der kënnt net soen, well ech net si bliwwen. Dat geet do, do ass et net flexibel. Hëllefsverb um Schluss. Ech hoffen, dat war d'Fro. Hey, dat ass en interessant Thema fir eng Kéier en Atelier. An de Stefan, dee freet op Däitsch, dann ass et keen Niewesaz. Ech verstinn dat elo net esou genee, mee dat ass jo net schlëmm. Malaka freet liddereg, lazy, fainéant. Bon, wéi gesot, dat ass deen Exercice, Der kënnt e spillen um Computer doheem. Der kënnt och all déi aner Exercicer spillen, déi sinn all fir Iech do. Ginn der ëmmer méi, Passé composé, Syntax. Ech war e bësse liddereg ginn, ech hunn aner Saache preparéiert an dofir hunn ech hei elo net méi esou vill neier gemaach. Ech hunn hei am A1, do sinn e puer neier dobäi komm, well d'Tessy, d'Steffi an hei ass nach eng Enseignante, déi huet mer e Link geschéckt, d'Milena. Also wann der en Exercice maacht a mat Learning Apps an dir wëllt, datt ech en op exercice.lu setze, kee Problem, schéckt mer en. Ech maache keng Suen, mee wat mer méi Exercicer hunn, wat méi einfach ass fir jiddereen, fir den Enseignant, fir de Schüler, kann trainéieren. Hei ass iwwregens och op Arabesch, hunn ech do iwwersat. Jo, kënnt der do, dee Clip ass mat Arabesch an Kurdesch, kann dat sinn? Ech weess et net méi. Hei ass mat Russesch, mat Englesch, Franséisch, Traduction an Traduchao. Voilà. Ech hunn fir, do ass zum Beispill och nach en neie Gefiller, deen hunn ech haut gemaach, mee dat ass Niveau A1. Ech setzen andauernd neier dobäi. Dat ass ganz einfach. Learning Apps ass fantastesch. An am Moment funktionéiert et nees. Et war eng Zäitchen, do ass et net gaangen, well ze vill Leit op Learning Apps gaange sinn. Ech mengen iwwer 120.000 User pro Minutt. Also elo net bei mech, hein. Learning Apps ass risegrouss. Do fannt der fir, fir all méiglech Sproochen. A si erklären och, firwat verschidden Saachen am Moment net ginn. well eben ze vill Leit elo mat dem Corona online Exercicer maachen. Da kënnt der hei Browse Apps, do gesitt der Ekonomie, Englesch, Däitsch, Geschicht. Hei kënnt der d'Sprooch astellen, uewe riets, hutt der et op Franséisch, Philosophie, voilà, Musek, der kënnt alles domadder léieren, Art plastique. Activité d'éveil, dat ass jo fantastesch, besser geet et net. Jo, si danzen, de Banannejupp an de Banannejos, si danzen Dance. Maja, dat war et dann och schonn souwäit, oder hunn ech eppes vergiess? Ech maachen dann nach Reklamm fir Jo, elo ass meng Webcam op der falscher Plaz. Ech maachen dann nach Reklamm e bësse fir de Videochat, dass d'Leit dat och nach eng Kéier gesinn. An zwar, wou gëtt dat scho méi? Do, jo. De Videochat. Op Youtube. Dat ass vu Méindes bis Sonndes elo ëmmer um 9 Auer, 21 Auer. A2 2 ass Méindes an Donneschdes a moar ass A1 2 an A2 1 an Dënschdes a Mëttwochs, jo. A Samschdes, Freides ass B2 owes a Samschdes ass en Atelier Workshop um 9 Auer a Sonndes och Atelier Workshop iwwert en Thema wat mer eis dann esou an der Woch eraussichen. A fir déi wou bei mär ageschriwwe sinn hei am WDL Cours oder INL Cours, ech maachen och ëmmer méi Zoom Course fir Äerch an zwar Méindes, dat hei ass elo fir d'Schüler beim INL, do kënnt der nëmme matmaachen, wann der beim INL ageschriwwe sidd, da kritt der automatesch eng Invitatioun. Déi aner kënnen do net matmaachen. Also ass méindes vu 6 bis 7 an dono enke vun hallwer 8 bis hallwer 9 an donneschdes och vu 6 bis 7 an da vun hallwer 8 bis hallwer 9. A fir meng Schüler bei der WDL, ech hoffen, et sinn der nach do am Chat, ech weess et net, Dat ass dënschdes vun hallwer 8, vun hallwer 7 bis 8, dat ass da moar, a mëttwochs och vun hallwer 7 bis 8. Dir kritt dann eng Invitatioun. Ech mengen d'Catherine ass do an nach anerer, ech weess et net. De Stéphane, bonne nuit tout le monde. Du hues däin Clavier verluer, Stéphane. A lo fënns de den Trema net. Jo, dat ass net esou einfach. Bleif och du gesond. Merci. Alexandre, Ça me saoule, et geet mer op de Geescht. Richteg. Amadou schreift, well, ewell, wëll. Jo, ech kucken dat nach am. Ewell ass eppes aneschters. Normal ewell dat ass zäitlech. Hien ass ewell bestuet. Depuis peu il est marié. For a short time now he's married. Jo, also fir meng Schüler bei der WDL, Dënschdes, Mëttwochs a Freides ass et vun 13 Auer bis 2 Auer, Niveau B2. Hunn ech soss eppes vergiess? Nee. Also nach eng Kéier hei déi nei Auerzäite fir de Videochat. Huet ee vun iech eng Fro? Awer 24 Leit déi kucken, dat freet mech. Hutt der jo net all vergiess, de Jérôme mat sengem Videochat. An da maan ech elo meng Webcam erëm op hir Plaz hei uewen an den Eck. An da kucke mer eis nach eng Kéier déi wonnerschéi Plaz hei un. Schéin zesumme mat, jo, hunn ech dat elo richteg gesat? Jo. Jérôme Lulling, Videochat live aus Ägypten. Ech komme mer net zou. Formidabel. Vläicht nach en Textscroller. Jo, lo brécht erëm de ganzen Videochat zesummen. Jo Catherine, bis muer hein, komm och an de Zoom kucken. Gär geschitt Sarah. Larsol schreift, Jérôme du bass dee Beschten. D'Steffi ass och gutt. D'Tessy, déi nei Generatioun, déi sinn all gutt. Déi hunn all e Computer. Fréier war ech eleng mam Computer fir d'Lëtzebuergescht, ma haut, si weise mär wéi et geet, si sinn elo de Boss. Dat ass schonn impressionant. Keyan Leng, Merci Glasfall. Nee, Merci gläichfalls. Et war ganz flott Iva, dat freet mech. Merci gläichfalls. Voilà. Ja, an am Scroller gesitt der och, dass et um 9 Auer elo ophält. Äh, ufänkt um 9 Auer. Um 9 Auer, 21 Auer de Videochat, 21 Auer. Au revoir Espargo, au revoir Fred Le Monégasque war och do. Gär geschitt Gisèle, schéinen Owend. Bis moar 21 Auer hein, net vergiessen. Amadou, du bass fantastesch, merci. Merci Amadou. Merci Amadou. Dat ass léif. Also bis muer. 21 Auer. An dann nach e bëssen e Lidd, hä, fir Au revoir ze soen. An da muss ech erëm mäin Toun ausschalten.